मर्निं लोगोफोर दिनैसो मोनसे फिसा ब्लग खालायनो र' गुड मर्निं आंनि मोनसे फिसा ब्लगखौ नायलांदो दा फिसाजोखौ लाना बोरै ओंखाम जाबाय दं बे आं नैबे दिंदाङाव दोन होनना बार हाबोनो गाबोन दा खस्थ' मोनदों रावबो लाना होग्रा गैया आंबो जाखांदोल' आं लानि र' गोसोआव लाबोदों मोजाङानो गथ'फोरनि थाखाय मोजां ओइ जा ओरै जा लुंख्लेंद्रायना दं ओरै जानांगौ बे माबायानो जाखादों दिरुं नांखाथारगौ इसे गन खान्दाखौ गंनैसो लायदोंमोन ओमफ्राय जि ओंखारबोनो नागिरबाय ओंखारथारसिगौमोन जाखाखै लाबां लानि खस्थ' मोनदों नामा nih labing kantal kemen nang kantal kemen Rosmi Rosmi kantal kemen nang kantal kemen nang na lah kantal kemen nang na talin kemen apa सान्दुं सायनि जोंहा सान्दुं सायनि बिसोरनाव आयंबो गैया आयंआ बहा खारबाय आयं फैसिगोन र' साननैसो उनाव बारा थांनोसै मेडिकेलाव फैगासिनो सान्दुंआनो मोजां ना औ नानिया गोजांनानै गाबबाय दं फिसाजो जाखायाखैथ' नै आरो बोथिसे जालायबाय बोथिसे सुलायबाय खनसे आं लांफाय गस्ला सुनो नागिरदोंमोनलै आरो मामि खिनाय दं दिनै बारा गैया Mana siya nunggu hongkod lay do ba ya siya hongkod de masih terbadi siya hongkod de na kalau pura kon basai baran kan menbai gabai ini ne mà lì đấy mà cặp nó vậy đó khi lì bên nữa khi lì bên nữa khi lì bên nữa sekolah ngambil lah juga zakir sandung nang pernah ladung deh koron datang sandung Gizang bay sandungan nang tara maaf asrar dia kalau apa ni asrar apa ini ang di mana apa barang lompong rasam ni dah ya ses hormon bayi dah se kita zubai mamia kita zubai mamia dan apa saja nas surah mahal kalau udah terlihat apa ini agam nah hasan nah hasan mana ni asurana Agis kan ni seperti bangun nama sebaik
Lama. Kamu hei ase. Sana. Soal budak. Ma. Soal lagi. Mutu kudu na gamdo. Gamdo. Soal itu ma. Mami jintan mana ke? Banala. Sana.